Hai teman-teman, sore ini Bunda Fahmi mau beli ayam marem lagi ya. Bunda Fahmi lagi nggak enak badan, nggak doyan mangan, makanya tak cari-cariin biar makannya itu agak banyak teman-teman. Jadi Bunda Fahmi beli ayam marem di Bendul Merisi. Diikutin ya videonya teman-teman. Nah, ini video Bunda Fahmi ya. Yang lihat Bunda Fahmi video terbarunya jangan lupa di like, komen, dan subscribe ya. Kita kesini lagi teman-teman. Masuk dulu yuk. Ayo Mi. Mau beli ayam marem dulu ya. Pak. Bu. Mbak, ayam dada sama dadanya 2 ya Mbak ya? Enggak, sama rempelonnya 1 teman-teman. Nanti barangkali makannya jadi banyak ya. Kalau lagi nggak enak makan, tak cari-carikan biar maemnya agak banyak. Lagi lemes, musim batuk pilek teman-teman. Ini ayam bebek juga ada. Tuh kan. Biasanya kalau ke sini dulu pernah ke sini juga. Jadi bikinan kita bawa pulang aja makan di rumah. Nggak enak makan soalnya. Coba nih, males katanya. Baik 34. Makasih ya Bu. Ayo Fahmi, dibawa Fahmi. Sudah selesai teman-teman. Jadi tadi kita ngasar itu langsung berangkat biar nggak antri. Nanti kalau malam itu antri terus nggak ada pilihannya. Pulang dulu ya teman-teman. Video lagi. Surabaya lagi musim batuk pilek. Kita mau pulang dulu ya. Fahmi ini buntutin ibunya aja tuh. Kita ngontel ini ya. Biasa. Maaf ya teman-teman, suaranya Bunda Fahmi lagi serak-serak sumbang. Tuh tingkai. Lagi batuk pilek. Bendul Merisi depan apotek ya teman-teman. Kalau berobat di situ. Nih, kasih tahu lagi. Ini langganannya Bunda Fahmi. Kalau kepingin makannya banyak kesini aja. Beli ayam marem sama bebek marem. Barangkali nanti makannya bisa banyak. Soalnya lemes. Dari pagi makan 1 kali terus itu apa namanya sedikit. Fahmi lihat kodean. Kita pulang dulu ya teman-teman. Terima kasih, jangan lupa di like, komen, dan subscribe yang lihat videonya Bunda Fahmi. Nah sekarang sudah dibuka ya teman-teman. Ini tadi yang dibeli. Ini dada ayamnya.
dua biji. Ini sambelnya dapat banyak, sambelnya dapat 2 guys. Ini tuh kuahnya, minyaknya itu loh teman-teman ya. Kita mau makan di atas kasur Fahminya. Nah, sudah sampai rumah teman-teman. Ini maamnya, ayam marem dadanya, beli 2, sama ini 1. Sambelnya dapat 2 ya. Kami makan dulu ininya. makannya medingkrang di atas kasur. Masa Apa nampaknya sampai ngeler. Makan dulu guys. baca doa. Baca doa. Kamu harus baca doa lah. Mas, Ya apa doa? Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Makan dulu ya guys. Moga-moga maamnya banyak. Tadi nggak mau makan, butuh mutah. Sambelnya dapat 2, belinya kan 3 tapi dikasih 2 lulu. Baca. Biarin batuk-batuk mam sambel, yang penting makannya banyak. Lagi gak enak. Kena apa? Baca. Makan lah, mulutnya lagi error. Ini nggak habis paling ini. Ini. Makan dulu guys. Selamat makan. Suaranya sampai sumbang. Serak-serak sumbang. Sini loh Mi. Ayam enggak tak tambah nasi. Ya, tambah nasi. Kami sambil lihat HP. Kedengeran nggak itu? Nanti kalau kedengeran ke HP ibu dimarahin batuk. Surabaya lagi musim batuk pilek. Banyak orang sakit guys. Enak ayam marem guys. Bunda Fahmi kalau nggak enak makan wis pergi aja ke ayam marem, pasti makannya banyak. Biarin masih waktu, masih waktu makan sambel, sing penting bisa makan. Gelap ya. Ini nami rapetan nih biar kelihatan.
ayam. Tadi pagi itu beli soto guys, tapi ke mulut gak enak. Enak ngono. Kami enak, tapi ibunya gak enak, gak kudu muntah. Lagi error. Bolokane gede-gede. Wis langganan. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe ya. Suaranya kayak suara angsa. Suaranya kayak suara angsa guys. Habis batuk 1 minggu lebih. Ayam malam itu spesial di sambelnya. Kalau ayamnya sama kayak ayam-ayam penyetan lainnya, tapi sambelnya itu enak. Fahmi nambah-nambah. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe ya. Sampai di sini dulu, mau lanjut makan. Bye bye. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.